ay sumunod do holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehong, asaw ng mago garuk na porsiya di ibana, asa hanguluan na saling-liling na di ibana. Nung amate tu hatta Tuhan Yesus lau humokop Portibion, tutu nung amate ibana, alay tutu nung hehe ibana, jala naik tiba magijang, ibana do Tuhan naung monang, ibana do naung mangut di kita, naung manggarari sa luhut utang di dosata, tutu namate Yesus. Tutu namate Yesus, umokop ibao, durus dihau para silangi, mudar naik tongo, somoni tutu, somoni tutu, umbai namate Yesus, siala audoi. Tutu namate Yesus, siala dosaki, walau pasai hon